أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллагьас тӀаде щвараб цӀияб сонги Аллагьас нилъее баракат бугеб букӀаги. Араб соналъул нилъехъан ккараб кӀарчанлъи, ккараб гъалатӀ, Аллагьасда аскӀо, Аллагьасул диналда аскӀо хасго, гьелъул хӀисаб-суалги гьабун, цӀияб соналъ гьеб жо такрарлъизе биччачӀого гӀамал гьабун хьвадизе Аллагьас диеги нужееги кумек гьабеги, тавфикъги кьеги. Щайгурелъул, цӀияб сон бачӀанщинахъе нилъеда лъазе ккола, бичӀчӀизе ккола нилъ лъагӀелалъул къадаралъ халдеги гӀагарлъулеблъи, лъагӀелалъул къадаралъ Аллагьасда цебе хӀисабалда къолеб чӀоги нилъеде гӀагарлъулеб букӀин, нилъер гӀумруги къокълъулеб букӀин. Гьединго бичӀчӀизе ккола щинав чиясда цӀияб сон тӀаде щвараб мехалъ нилъ жеги цо лъагӀелалъул къадаралъ кӀудиял гӀураблъи, кӀудиял гӀурал чагӀаз гӀакълуги хӀалтӀизабизе ккола, пикруги гьабизе ккола, цебе бугеб абадияб ахират гӀуцӀизе, къачӀазе, гьелъие хӀадурлъизе гӀамалги гьабизе ккола. Гьанже гьаб тӀаде щвараб цӀияб сон нилъер байбихьулеб бугелъул МухӀаррам моцӀалдалъун, кин гьеб байбихьараб МухӀаррам моцӀалъ? Цоги моцӀазалъ байбихьичӀого, гьелъул хӀакъалъулъ цо дагьабго тарих бицине бокьун буго, щайгурелъул нилъеда нилъер исламал тарихги лъазе ккола. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, накълулъун хадусаги, жеги цо чанго соналъ исламияб тарих гӀуцӀун букӀинчӀо. Исламалъул тарихалъе байбихьилъуна ГӀумар, радияллагьу гӀангьу, гьев халифалъун ккараб заманалъ, гьелъие гӀиллалъунги ккана. Абу Муса АшгӀарияс, радияллагьу гӀангьу, хъвалеб буго ГӀумарихъе, радияллагьу гӀангьу: «Я муъминзабазул амир, дур рахъалъан нижехъе рачӀунел руго кагътал жиндилъ тарих, къол моцӀги бихьизабичӀел», – абун. Гьеб мехалъ ГӀумарица, радияллагьу гӀангьу, асхӀабзабиги данде гьарун, гьезулгун мушавара гьабулеб буго, нилъеца кинаб къагӀидаялъ исламияб тарих гӀуцӀилеб, кин байбихьилеб. ГӀумари, радияллагьу гӀангьу, асхӀабзабаз гӀакълу кьолеб буго: «Я муъминзабазул амир, рачӀа нилъеца гьабизе фурсаз гьабулеб киниги». Фурсазул гъоркь вукӀарав хан хун, тӀаде цӀияв хан тараб заманалъ гьесдалъун байбихьулеб букӀана цӀияб лъагӀел. Гьеб рекӀее гӀечӀо асхӀабзабаз, гьеб пикру къабул гьабичӀо. Цояз абуна, рачӀа нилъеца гьеб гьабизе, румаз гьабулеб кинигила абун. Гьебги къабул гьабичӀо асхӀабзабаз. Нилъедаго хасаб, нилъерго исламалъул жо букӀун лъикӀилан абун. Цояз абуна, рачӀа нилъеца гьелъие байбихьи лъезе авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьабураб моцӀалдалъун. Цинги цогияз абуна, рачӀа нилъеца гьелъие байбихьи лъезе аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьижра гьабураб моцӀалдалъун абун. Гьеле гьеб гьижра гьабураб моцӀ абураб рагӀи асхӀабзабазул кӀалдисан бачӀараб мехалъ, ГӀумарица, радияллагьу гӀангьу, ахирисеб рагӀи жиндихъ букӀинги хал гьабун, хӀукму гьелда къотӀана. ГӀумарица абуна, радияллагьу гӀангьу: «الهجرة فرقت بين الحق والباطل». Гьижраялъ батӀа гьабуна хӀакъабги батӀулабги жо. Гьелдасан байбихьизе кколин исламияб тарих абун, гьелдалъун байбихьана исламияб тарих. Гьел жакъа нилъер кколаха тарих байбихьаралдасан 1448-абилеб сон щвана тӀаде. Гьанже суал баккана жеги, моцӀ кинаха, тӀоцебесеб моцӀ кинаб лъелеб лъагӀалие абун. Нахъеги батӀи-батӀияб пикру загьир гьабуна асхӀабзабаз. Цояз абуна, рачӀа нилъеца гьабизе Рамазан моцӀ, Къуръан рещтӀараб моцӀ бугелъулила абун, хирияб моцӀ. Цогияз абуна, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьавураб моцӀ бугелъулила абун, гьелдасан байбихьизе бугин. Цогияз абуна, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, Маккаялдасан Мадинаялде гьижра байбихьараб моцӀалдасан байбихьизе бугин абун. Гьанже лъабавго сахӀабиясул, лъабавго хадув вукӀине ругел халифабигиха, ГӀумар, ГӀусман, ГӀали лъабазулго пикру бачӀана цо къватӀибе, цо рагӀи абуна эз. Гьез абуна рачӀана нилъеца байбихьизе МухӀаррам моцӀалдалъун абун. Гьелъие гӀиллалъунги бачана гъоз, ЗулхӀиджа моцӀ буго нилъер исламалъул ахирисеб рукну, нилъер исламалъул арканалъул жиндалъун дин тӀубалеб, ай хӀажа гьабулеб моцӀ буго. ЗулхӀиджа моцӀ, гьелда хадуб цун бачӀунеб моцӀ буго МухӀаррам моцӀ, гьелдалъун байбихьизе бугин абун. Гьеле гьелдасан байбихьана МухӀаррам моцӀалдалъун цӀияб лъагӀелалъул байбихьи. Гьеб буго къокъго гьабун нилъер исламияб тарих байбихьараб къагӀида. Жибго гьаб МухӀаррам моцӀ абураб жо, цинги ислам бачӀинегӀан цебехунги хӀурматиял моцӀаздасан букӀана гьаб, кидаго жиндилъ хӀурмат гьабулеб моцӀ букӀана. Цинги гьеб моцӀалъул хӀакъалъулъ аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассалам гӀемерал хӀадисалги руго гьелъул хиралъи бицун жал рачӀарал. Ибну Ражабица хъвалеб буго, рахӀимагьуллагь, гӀалимзабазул ихтилаф кканила, моцӀазул бищун хирияб моцӀ кинаб моцӀ кколеб абун. Хадуб хъвалеб буго гьес, ХӀасаницаги, радияллагьу гӀангьу, хутӀа-хутӀарал цогидазги абунила гӀалимзабаз бищун хирияб моцӀ МухӀаррам моцӀ бугин абун. Ва хадур рачӀарал мутааххирун, хадус нахъа рахъарал гӀалимзабазги гьеб пикру ккунила. Ва гьелъие гьез хӀужжалъунги бачанила хӀадис аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиб бицараб Насаияс, Абу Зар асхӀабас абулеб буго, радияллагьу гӀангьу, жинца гьикъана аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам: «Айюл лайли хайрун ва айюл ашгьуру афдал?» Я Аллагьасул Расул, сардил бищун хирияб гӀуж кинаб кколеб, моцӀазул бищун хирияб моцӀ кинаб кколеб абун. Аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Хайрул лайли жавфугьу», сардил бищун хирияб гӀуж ккола сардил гьодорлъи, жавфугьу абураб рагӀиялъул магӀна гьабулеб буго гӀалимзабаз, сордо бащалъиги ва цогидазги гьабулеб буго, сардил лъабго бутӀа гьабун ахирисел лъабил бутӀа. Ай, сордо бащалъаралдасан рогьалил как ахӀизегӀан гьоркьоб заман бугила сардил бищун хирияб, дугӀаги къабулаб, гӀибадаталъеги как базе ккананиги бищун хирияб гӀуж. Гьанже аварагасда цӀехараб мехалъ бищун хирияб моцӀ кинабха кколеб абун, аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «Ва афдалул ашгьури шагьруллагьиллази тадгӀунагьул мухӀаррам». МоцӀазул бищун хирияб моцӀ буго нужеца жинда МухӀаррам абулеб моцӀин абун. Ва гьаб хӀадисалъе баян кьолеб буго гӀалимзабаз, аварагас гӀам гьабун, мутӀлакъго гӀам гьабун, общий къагӀидаялъ абун тун бугелъул, бищун хирияб моцӀ МухӀаррам моцӀ бугин абун, элъул магӀна бугила Рамазан моцӀалъан бищун хирияб моцӀ МухӀаррам моцӀ бугин абун. МоцӀалъул лъагӀалил байбихьи гьаб МухӀаррам моцӀ. Гьелъул цоги хаслъи бихьизабулеб буго гӀалимзабаз. Мисалалъе, ИхӀяалда, рахӀимагьуллагь, имам Гъазалияс хъвалеб буго: гьаб тӀоцебесеб лъагӀалил моцӀ Аллагьасе гӀибадаталда, Аллагьасе тӀагӀаталда, мутӀигӀлъиялда тӀобитӀанани, хьул бугила гьеб моцӀазул баракат нахъирал моцӀазеги щвезе. Гьелъул магӀна: духъа бажарани, дуца хӀаракат бахъанани гьаб МухӀаррам моцӀ тӀоцебесеб лъагӀалил тӀобитӀизе, инабизе, Аллагьасе мутӀигӀлъиялда, Аллагьасе тӀагӀаталда, гьебго жо хадусел моцӀазухъаги духъе бажариялда, дуе Аллагьас кумек гьабиялда хьул бугин хъвалеб буго имам Гъазалияс, рахӀимагьуллагь. Гьанже гьаб МухӀаррам моцӀ буго хӀакъикъаталдаги цебехун бицарабги буго, бугонаниги, ракӀалдеги щвезабизе такрарлъи кколеб бугонаниги, гьаб МухӀаррам моцӀ буго хӀакъикъаталдаги жиндилъ кӀуди-кӀудиял лъугьа-бахъинал ккараб моцӀ. Тарихиял кӀуди-кӀудиял лъугьа-бахъинал ккараб моцӀ буго гьаб хасго аварагзабазул, гӀалайгьимуссалату вассалам. Цинги гьелда гьоркьобги цӀакъго кӀудияб бакӀ кколеб къо буго ГӀашура къо. Гьанже Аллагьас Къуръанда абулеб буго: «АгӀузу биллагьи минаш шайтӀанир ражим, ва заккиргьум би айямиллагьи». Сурату Ибрагьим. Дуца, МухӀаммад, ракӀалде щвезабе гьел асхӀабзабазда, бице дуца Аллагьасул къоязулила абун. Щиб гъолъул магӀна, Аллагьасул къоязул бицейилан абураб жоялъул магӀна? Аллагьас бусурбабазе, бусурбанчи абураб жоялъул магӀнаха, кидаго, кинавго чи бусурбанчи вукӀана, кинаб умматазул ватананиги. Аллагьасул дин ккурав, битӀараб дин ккурав чи бусурбанчи ккола, жакъа нилъ гуребги. Дуца ракӀалде щвезабе бусурбабазе Аллагьас кумекги гьабураб, Аллагьас нигӀматалги кьураб къо. ТӀоцебесеб иргаялда именно гьаб хас гьабун гьале гьаб аяталъул магӀна, тафсир гьабулеб буго гӀалимзабаз, Муса аварагасе, гӀалайгьиссалам, гьадабгощинаб цинги зулмуялда гъоркь, ФиргӀавнил зулмуялда гъоркьги вукӀун хадусала, хвасарлъи кьураб къо, Мусал къавмги хвасар гьабураб къо бугила гьеб. Гьебгиха цоги-цогидалги Аллагьасул къоял, лъикӀ заманалъ халат ккун, тӀад вугев цинги ханасул, тӀад вугев залимасул зулмуги букӀун, гьанже Аллагьас гьеб зулмуги тӀаса босун, жиндир лагъзадерие эркенлъи кьураб гьел Аллагьасул къоял ракӀалде щвезе гьарейилан абулеб буго Аллагьас Къуръаналда. Хадуб гьеб Къуръаналъул аятал тафсир гьабулаго, хъвалеб буго гӀалимзабаз. Рехсараб аяталдасан бичӀчӀулеб бугила, аятаздалъун бицунел ругел гъол къоязул хӀисаб гьабураб мехалъги бичӀчӀизе бугила, якъинлъулеб, хӀакълъулеб бугила. Гьал къоял Аллагьас хисулел рукӀин. Хисардулел рукӀун Аллагьасул къоял. Къуръанда буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وتلك الأيام نداولها بين الناس». Гьел нужер дуниялалъул къоял нижеца хис-хисула гьел. Жакъа дуниялги, цинги боцӀи-гӀарацги, кӀодолъиги, ханлъиги букӀуна цоязухъ. Цоял рукӀуна гъол ханзабазул, гъол церехъабазул зулмуялда гъоркь. Гьеб тарихалъ такрарлъулеб буго гьеб. Цебехунги такрарлъараб буго, жакъа нилъер заманалъги такрарлъулеб буго жо буго гьеб. Гьанже гьеб букӀуна гьедин. Гьелъул хӀикматги букӀуна Аллагьасул. КӀиего чиясул букӀуна хӀалбихьулеб. Жиндихъе хъулухъ кьурав, жиндихъе бетӀерлъи кьурав, жиндихъе боцӀи кьурав чиясулги хӀалас хӀалбихьула. Жиндихъе кьураб хъулухъги, жиндихъе кьураб цебехъанлъиги, бетӀерлъиги, боцӀиги, дуниялги кин хӀалтӀизабулеб жиндир лагъас. Гьединго гъол бетӀерлъи жидехъ бугел чагӀаз, жидеда гъоркь ругезда гьабулеб зулму, гъозие гьабулеб къварилъи гъозулги букӀуна хӀалбихьулеб Аллагьас. Кинаб къагӀидаялъ жиндир лагъас жиндир хӀалбихьи баччулеб, кин къабул гьабулебали? Гьеб хӀалбихьиялда аскӀо жиндир лагъас Аллагьасул дин кинаб къагӀидаялъ кколеб? Гьебги букӀуна Аллагьасул хӀалбихьи. Мисалалъе, ФиргӀавнилги Мусалги къиса босанани, гьеле гӀемерал дарсал руго нилъее. Дица нужее насихӀат гьабула, гьев Мусалги, гьев Ибрагьимилги Нумрудилги букӀарабги, гьелда релълъа цоги-цоги къисабиги цӀале. Элъ жакъад нилъ рачуна нилъер тарихалде. ДодигӀанго цӀакъ гьечӀонаниги, добго жо долда релълъаранниги къадаралъ, нилъеда бихьула жакъадги такрарлъулеб бугеблъи. Гьанже гьеб Мусаги ФиргӀавнги чанги-чанги жудуда хӀакъаб жо хӀакъаб букӀинги лъалел рукӀарал, гьез Муса рехун тана, гӀалайгьиссалам. Щайгурелъул гьезие выгодно букӀана дуниялалъул рахъал гьабун, жиндир боцӀиги бугев, жиндир рагӀиги бугев ФиргӀавнил рахъалда вукӀине. Гьедин тӀаса бищана гьезул цо-цояз, хӀатта лъалеб букӀананиги хӀакъаб рахъ Мусахъ букӀин. Жакъа нилъер заман хал гьабунаниги, гьединал мисал нилъеда гӀемерал ратула. Гьелъ Аллагьас хӀалбихьула кӀиявго чиясул. Жиндир лагъас хӀалбихьи кин къабул гьабулебали, кин баччулебали. Цинги гъо бетӀерлъи кодоре кьурал чагӀазда ракӀалде ккун букӀуна кидаго, гьаб дуниялги жакъа бугеб гӀадин кидаго нижехъ букӀунин, хъулухъги букӀунин, цинги гӀарцалги рукӀунин, дуниялги букӀунин абун. Гъо буго заман цӀараб жо. Щинаб жолъи цӀараб заман букӀуна. ЦӀараб заман тӀаде щвараб мехалъ, Муса гӀалайгьиссалам щвараб киниги, Аллагьас бигьаго вачана, живго вачана ФиргӀавн ралъдалъе гъанкъизе. Лъицаниги гъосда хӀал гьабичӀо, лъицаниги додове вачӀинзавичӀо. Гьединго щинаб гӀужалда, щинаб тарихалда, щинаб заманаялъ ругел, гьединалго жудухъе Аллагьас бетӀерлъиги кьурал, боцӀиги кьурал чагӀи, цинги халкъалдего толаро Аллагьас гъол. Жалго рачуна Аллагьас гъоре, кверде рачӀинзе тӀамула Аллагь жалго. Гьединал дарсал руго нилъее гьеб Мусалги ФиргӀавнги ккараб къисаялда жаниб, цин жакъа нилъер заманалъ ккаралги. Нужеца пикру гьабе, чан цевехъан вукӀинчӀев, чан чияс чан жо халкъалда зулму гьабичӀеб, жидеда кидаго ракӀалдаги букӀараб жо гьанив вукӀуна, жинда данде лъицаниги рагӀи абуларо абун, тӀаде цӀараб къо щвараб мехалъ Аллагьас бигьаго, цӀакъ бигьагоха. Нилъгицин гӀажаиблъизабураб хӀалалъ рачун ана тӀаса. Гьеб жо кидаго букӀуна, букӀинзеги буго. ГӀицӀго нахъеги абулеб буго Аллагьас: КӀиявго чиясул букӀуна хӀалбихьи гьабулеб. Аллагьас тавфикъ кьеги, кумек гьабеги, Аллагьасул хӀалбихьи къабул гьабизе баччизе бищунги аслияб жо, гьеле гьеб хӀалбихьиялда аскӀоб дуца выбор гьабизе ккараб мехалъ дуниялги динги, хӀакъаб диналъул рахъги ккун, дуниялалъе дуе, черхалъе дуе, лъималазе дуе зарал кколеб бугонаниги, дагьаб сабру гьабе. Цинги гьеб сабруялъул ахир беццараб букӀуна, берцинаб букӀуна. Хадуб нахъеги ГӀашура къо, гьеб Муса ФиргӀавндасан хвасар гьабураб кинниги, гьеб ГӀашура къо буго Адам аварагасул, гӀалайгьиссалам, тавбу къабул гьабураб къо. Гьеб буго НухӀ аварагасулги, гӀалайгьиссалам, цадахъ рекӀараб къавмалъулги гамида рекӀун хвасарлъараб къоги бугилан абулеб ГӀашура къо. Ибрагьим авараг, гӀалайгьиссалам, жив цӀадаве вухӀизе рехун вукӀарав чи, жуца пикру гьабиха цо. Аллагьасул авараг вухӀизе рехараб къавмги, заманги. Жакъасинги дагьаб-макъаб жо нилъее захӀмалъулилан абун нилъ руго гъоркье кӀанцӀизе хӀадурун, гьадинаб жойищ букӀунеб, гьадинаб жойищ кколебила абун. Аллагьасул аварагицин вухӀизе рехараб къавмги, заманги гьединабги букӀиндалха, гьебги буго ГӀашура къо. Юсуф авараг, гӀалайгьиссалам, жиндир эмен ЯгӀкъубихъе тӀадвуссараб къоги бугин, хъолеб буго ГӀашура къо. Гьединго Юнус авараг, гӀалайгьиссалам, гьес таманаб заман банаха ччугӀил чохьониб. Гьебги буго хӀакъикъаталдаги гӀажаибаб къиса, нахъеги насихӀат буго нужеда гьеб жо цӀале. СагӀид Афандиясул, къуддиса сирругьу, тӀахьаздаги буго, цоги-цоги бакӀаздаги буго, хасго жакъад, цинги интернеталдасан гьеб балагьизе цӀакъ бигьаго буго. Гьеб цӀакъ хӀикматаб къиса буго Юнусилги, гӀалайгьиссалам. ЧчугӀил чохьонав вукӀун хадусалаги гьев Аллагьас къватӀиве вачараб куцги. Гьебги ГӀашура къо бугин абулеб буго. Айюб аварагасул, гӀалайгьиссалам, халат ккун заманалъ жиндир цин цебесеб гӀагарлъиялъ рехун тарав хадуб, цебесеб гуроха, рикӀкӀадасеб гӀагарлъиялъ рехун тана цин, хадуб цебесеб гӀагарлъи чӀун букӀана, гьанже сахлъила, гьанже сахлъила абун, хадуб эзулги сабру гӀечӀо, эзги рехун тана. Гьедин чорхол унтиги, сверухъ гӀагарлъиги киназго рехун, киназго рехун тун хадусала, гьебмехалъ гьеб халат ккун унтун хадусала, унтиги тӀаса босун, сах гьавураб къоги Айюб аварагасул, гӀалайгьиссалам, сабруялъул рагӀа-ракьанде щун хӀалбихьарабха. Гьеб къоги ГӀашура къо бугин буго хъвалеб. Нилъерго умматалъул хал гьабун абунани, ХӀасан-ХӀусейнги кӀиявго жиндир хӀакъалъулъ хӀадисалда аварагас абураб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жодор хӀакъалъулъха: «Ал-ХӀасан вал-ХӀусайн саййида шабаби агьлил жанна», равагьу Тирмизи. ХӀасанги ХӀусейнги руго алжаналъул агьлуялъул гӀолохъабазул церехъабилан абун. Гьанже ХӀусейн чӀвараб къоги бугин абулеб буго ГӀашура къо. Гьеб букӀине лъалаха нилъеда щайгурелъул, шигӀитаз гьеб къоялъ чӀегӀер балеб букӀиналъ. 76 сон барав чи, хӀакъикъаталда ХӀусайн гуккизеги гуккун жодохъе вачӀа, жодоца квер бакъила, жодоца кумек гьабила, жал аскӀор рахъун чӀела абун, тӀадеги ахӀун, ахӀун вачӀараб мехалъ хилиплъиги гьабун, чӀварав вуго ХӀусайн, радияллагьу гӀангьу. Аварагас жиндир хӀакъалъулъ абун букӀараб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «ХӀусайн минни ва ана мин ХӀусайн». ХӀусайнги дидасан вуго, дунги ХӀусайндасан вуго абураб. Ай, магӀнаха хӀадисалъул, ХӀусайнидехун бугеб дир рокьи гӀорхъолъа ун камилаб буго, ва ХӀусайнил дидехун бугеб рокьиги камилаб бугин абураб буго гъолъул магӀна. Гьеле гьев ХӀусайн чӀвараб къоги абулеб буго ГӀашура къо бугилан абун. Эл гьединаб кӀудияб лъугьа-бахъинал ккараб къо букӀана ГӀашура къо. Гьелда тӀадегицинги аварагасги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ГӀашура къоялъул хиралъи тасдикъ гьабуна, жеги тӀадеги щулаги гьабуна. Аварагас абулеб буго хӀадисалда, гӀалайгьиссалату вассалам, жиб бицараб Муслимица: «Сияму явми ГӀашура ахӀтасибу гӀалаллагьи ан юкаффира саната аллати къаблагьу». ГӀашура къоялъ кӀал кквеялдалъун дица хӀисаб гьабула, дир Аллагьасде хьул лъола, гьеб ГӀашура къоялда цебехунесеб лъагӀелалъулха, лъагӀелалъул мунагьал Аллагьас чурилин абун. ГӀашура къо исана кколеб буго тӀаде бачӀунеб хамис къо. Гьадинги кӀал кквезе суннатаб къоги буго гьеб. Гьел Аллагьас кумек гьабеги гьеб къоялъ аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама суннат цӀунизеги. Гьединго ГӀашура къоялъ кӀал кквеялъе хӀужжалъун бачунеб хӀадис буго Бухарияс бицараб, Ибну ГӀаббасин радияллагьу гӀангьума, авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам гьижра гьабун вачӀиндал Маккаясан Мадинаялде, кӀал ккун ратана асда жугьутӀалги. Гьеб мехалъ аварагас гьикъулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьаб щиб къо нужеца кӀодо гьаб, нуж щай кӀал ккун ругелла абун. Аварагас абуна, гӀалайгьиссалату вассалам, гьаб буго Мусаги эсул къавмги, ТӀадегӀанав Аллагьас ФиргӀавнги эсул къавмалдасанги хвасар гьабураб къо, гьеб къоялъ Мусаца Аллагьасе шукру гьабун кӀал ккуна, эсда нахърилълъун нижецаги кӀал кколеб бугин абун. Гьеб мехалъ аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «فأنا أحق بموسى منكم», فصامه وأمر بصيامه. Аварагас абуна, гӀалайгьиссалату вассалам: «Дун нужедасан цӀикӀкӀун гӀагарав вуго Мусаде». Гьалъул магӀна ккола: Муса аварагасул нух, Муса аварагасул дин дицаги дир умматалъги цӀикӀкӀун ккураб буго нужедасагил абураб магӀна буго гьалъие гьабила гӀалимзабаз. Щай гъоб? Щайгурелъул Мусал къавмалъ асул дин хисизабуна, асул дин хвезабуна. Эл, нилъер аварагги, гьев аварагасул умматги цӀикӀкӀун гӀагарал, цӀикӀкӀун Мусада нахърилълъарал чагӀи ккола. Гьедин аварагас абизеги абуна, жинцаго кӀалги ккуна ва жиндир умматалдаги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, амру гьабуна асхӀабзабазда кӀал кквейила абун. Эл, диналъул вацал, нилъееги аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, баян кьолеб буго хӀадисалъе, шархӀ гьабулеб буго хӀадисалъе. ТӀадегӀанав Аллагьасе шукруги гьабун, жиндир вац Мусада нахъги вилълъун, аварагасги ккунила кӀал, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Ва нилъецаги кквезе рекъараб бугила аварагасул амруги букӀиналъ ва аварагасда нахъги рилълъун, гьелда тӀадеги шукруги гьабун, гьеб ГӀашура къоялъ кӀалила абун. Цинги хадуб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цохӀого цо ГӀашура къоялде къокълъун течӀо гъоб. Къокълъун тунгутӀиялъе гӀиллаги ккана, нахъеги гьаб хӀадис буго жиб бицараб Муслимица. Гъодин ГӀашура къоялъ кӀал кколеб батидал, асхӀабзабаз абулеб буго: «Я Аллагьасул Расул, гьаб къоялъ, гьаб къо кӀодо гьабулеб буго жугьутӀазги насраниязгила», – абун. Нилъ эзда релълъунищха рукӀинел? Гьеб мехалъ аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «فإذا كان العام المقبل إن شاء الله صمنا اليوم التاسع». ТӀасираб сон бачӀараб мехалъ, нилъеца кквезе буго ичӀабилебги къойила абун. Абуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цохӀо ГӀашура къо ккун течӀого, 10-абилеб ккун течӀого. Хадусеб сон бачӀинан авараг хутӀичӀоха, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьев накълулъана. Гьел рехсараб хӀадисалдасан босун, гъолъие баян кьолеб буго гӀалимзабаз, мисалалъе, ал-ХӀафиз Ибну ХӀажарис хъвалеб буго ФатхӀул Бариялда. Бищунги тӀасираб даража гьеб ГӀашура къоялда хурхун кӀал кквеялъул, бищун тӀасираб даража бугила кӀал кквей лъабго къоялъ: ичӀабилеб, 10-абилеб, 11-абилеб. Гьелдаса хадусеб даража бугила ичӀабилебги 10-абилеб кӀал кквей. Ва бищунги гӀодобегӀанаб даража, бищунги ГӀашура къоялъул кӀал кквеялъул суннат тӀубайлъун рикӀкӀунеб даража бугила цохӀого цо ГӀашура къоялъ кӀал ккун чӀей. Гьанже бищун тӀасираб бажаричӀонаниги, бищун цо гъоркьиралдеги инзе рекъарабги букӀинаро, ну, кин батананиги цохӀо ГӀашура къоялъ кӀал ккунниги, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, суннат цӀунизе Аллагьас нилъее кумек гьабеги, нахъеги тӀаде бачӀараб цӀияб сон баракатгун бачӀараб батайги, рикьалаби лъугӀулеб, нилъеда гьоркьоб гьуинлъи, вацлъи цӀикӀкӀулеб, щулалъулеб батайги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.